Jadi awas-awas. Maka dalam Isra Mi'raj ada dua halangan paling besar. Yang pertama dunia, dan kedua syaitan. Yang paling besar itu syaitan. Sebab kenapa? Sebab syaitan itu kita tidak nampak, dan yang lebih hebatnya pula, dia pandai menyerupakan amalan agama kita, seolah-olah kita telah betul dalam beramal. Akhirnya kita timbul rasa sombong dan sebagainya. Jadi awas-awaslah. Jadi apalah kita kena buat, Ustaz? Sebetulnya kita kena sentiasa mempertahankan diri kita dengan yang diajar oleh Jibril kepada Nabi SAW. Apa dia tuh? Kan disuruhlah Nabi membaca ayat. Apa simbolik dia membaca ayat tuh? Apa simbolik dia? Makanya syaitan dan iblis itu tidak akan dapat memperdaya kita dalam bertemu Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila kita sering membaca ayat. Maksudnya membaca ayat itu apa, Ustaz? Adakah membaca ayat ruqyah? Adakah membaca ayat kursi? Adakah membaca ayat apa lagi? 3 qul? Baca Fatihah? Tidak. Tapi yang dimaksudkan dengan membaca di situ, apakah kalam yang paling hampir yang Nabi baca ketika menumpaskan jin ifrit? Al-Quran. Maka Al-Quran itu terkenal dengan apa? Al-Quran itu terkenal dengan munajat. Makanya dalam keadaan kita mahu melawan godaan iblis dan syaitan, itu kita kena sentiasa banyak bermunajat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan munajat itulah yang ditunjukkan apabila Nabi SAW bertemu dengan Nabi Musa alaihi salam di langit yang kanan. Kenapa berjumpa dengan Nabi Musa? Kenapa tidak Nabi yang lain? Sebab simboliknya Nabi Musa itu adalah Nabi yang memang direct munajatnya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa ada apa-apa perantara. Jadi dalam pertemuan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya kita boleh mengelak daripada hasutan dunia dan syaitan, maka munajat sangat-sangat diperlukan. Maka apakah dia munajat yang terbaik? Maka munajat yang terbaik adalah bagaimana kita boleh mengasingkan satu daripada waktu 24 jam yang diberikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, untuk kita gunakan secara khususnya menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apakah dia? Di antara dia, kita khususkan waktu itu untuk melakukan sembahyang-sembahyang, qiyamul lail, tahajud dan sebagainya. Sebab qiyamul lail, tahajud dan sebagainya itu akan membersihkan hati kita. Kenapa membersihkan hati kita? Karena pada ketika itulah orang itu betul-betul dia beramal pada Allah Subhanahu wa Ta'ala.